Tuag ua dab tsov rov los coj hluas nkauj. Noj qab nyob zoo ib tsoom noog mov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv. Hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg tsov yuav coj rov qab los mus tham rau peb mloog ua ke. Zaj dab neeg tsov hnub no kuj yog ib zaj uas txaus ntshai kawg nkaus li. Yog peb Hmoob ib zaj dab neeg uas tau tshwm sim los mus ntev kawg nkaus li lawm, thiab yeej ib txwm hnov tej laus thaud tham ua ntu zus los mus. Es cia kuv muab tham rau peb mloog ua ke seb zaj no ho yuav zoo li cas. Txawm muaj ob tug kwv tij niam txiv tuag tso tseg los mus lawm ntev loo, tshuav ob tug kwv tij nyob ua ntsuag rau hauv ib lub nyuag tsev uas nqeeb me me. Tus tij uas yog tus hlob ces tab tom ntos hluas hnub nyoog 17 mus rau 18 xyoo ntawd, lub npe hu tias Koob, yog ib tug hluas uas loj siab thiab zoo nraug, tes taw nqaij dawb dawb tas zog. Ho tus kwv ces tseem yau yau, ntshe nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 5 mus rau 6 xyoo ntawd xwb. Ces thaum uas cov laus tsis nyob tag lawm ces tus tij uas yog Koob ntawd yuav tau coj tus yau mus nrhiav liaj nrhiav teb ua, thiab yuav tsum tau mus khwv los mus rau tus yau nkawd noj hauv vaj hauv tsev. Koob los kuj muaj ib tug phooj ywg lub npe hu tias Kuam, nyob tsis deb ntawm Koob nkawd lub tsev ntawd thiab. Ntawm Koob nkawd lub tsev ntawd kem mus ntshe tsuas li ntawm peb plaub lub qua tsev ces kuj yog Kuam lawv lub tsev lawm. Kuam ho yog ib tug hluas uas tsis tshua loj siab thiab kuj tsis zoo nraug pes tsawg, tab sis Kuam ho muaj niam muaj txiv khov kho, thiab Kuam niam Kuam txiv los kuj yog cov neeg uas ua lag ua luam, ces muaj muaj nyuj muaj twm thiab muaj muaj nyiaj tas zog. Kuam thiab Koob nkawd kuj yog phooj ywg zoo los mus tau ntau xyoo. Ib yam uas Kuam thiab Koob nkawd nyiam ua ua ke tshaj plaws, ces yog nkawd nyiam mus yos hav zoov txhua txhua zaug. Uas Kuam mus yos hav zoov los yog Koob mus yos hav zoov ces nkawd yeej tuaj sib yaum mus ua ke li. Thiab ib yam ntxiv uas nkawd nyiam mus ua ke ces yog nyiam mus sib yaum mus tham hluas nkauj yav hmo ntuj. Ces muaj ib hnub ces Kuam txawm tuaj mus yaum Koob kom Koob ua Kuam luag nkawd mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau pem qaum zos pem. Kuam hnov Kuam ib co phooj ywg hais mas muaj ib tug hluas nkauj lub npe tias Choo nyob rau pem qaum zos pem mas zoo nkauj thiab nyuam qhuav ntos hluas nkauj tsis tau muaj hluas nraug li. Ces kom Koob ua Kuam luag nkawd mus tham. Ces Koob txawm nrog Kuam nkawd mus. Ces nkawd txawm taug kev nce nram Kuam thiab Koob nkawd ob leeg tsev nrad mus rau puag pem qaum zos. Ces thaum nkawd mus txog ze rau ntawm Choo tsev ua cas tab tom ncaj Choo tawm tuaj mus pub qaib pub os nraum zoov. Ces nkawd nyob nraum no ntsia mus ces ua cas pom Choo mas tib tug me nqaij dawb dawb mos mos mas zoo zoo nkauj tag zog, luag ntxhi tuaj rau nram nkawd thiab. Ces Kuam los nyiam nyiam Choo lauj, Koob los kuj nyiam nyiam Choo kawg nkaus thiab. Ces nkawd txawm ob leeg luag ntxhi rov qab mus rau Choo ces nce mus rau pem Choo tsev. Ces txawm los mus nrog Choo tham. Ces tham tham ib nyuag pliag zoj ntev tsawv ntawd, ces Kuam ntsia ua cas zoo li Choo txawm tsis tshua muaj siab rau Kuam pes tsawg, ho tseem muaj muaj siab thiab zoo li nyiam nyiam Koob tag zog, vim Koob ho yog ib tug neeg uas loj siab dawb thiab zoo nraug zog Kuam. Ces thaum no ces Kuam hais tsawg lo lus rau Choo los Choo tsuas teb tsawg lo lus rov qab xwb. Tej lo lus Kuam hais mus ces Choo twb tsis hnov twb tsis teb Kuam li. Ho Choo ces luag ntxhi tig tuaj mus rau tom Koob hais lus ntau ntau tuaj rau Koob nkaus xwb. Ces thaum no txawm ua rau Kuam me siab me ntsis lawm. Hnub ntawd los Kuam thiab Koob nkawd kuj nrog Choo tham ib hnub tham tham txaus siab lauj. Ces Kuam thiab Koob nkawd mam li rov qab los mus tsev. Ces thaum no ces Kuam twb pib chim tsawv tsawv rau Koob lawm na. Twb chim tias ua cas Kuam twb tuaj yaum Koob kom Koob ua Kuam luag tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd rau Kuam xwb, ua cas tuaj mus txog rau pem hluas nkauj es hluas nkauj txawm nyiam Koob lawm es Koob txawm tham hluas nkauj tseg Kuam ntsia xwb. Ces Kuam twb chim twj ywm rau hauv siab lawm. Tab sis mas Kuam ho txawm xav ib yam tias tej zaum nyaj tsis tau swm xwb, tuaj mus tham ob peb hnub ntxiv ces nyaj hluas nkauj nyaj yuav nyiam Kuam thiab. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ces Kuam thiab Koob nkawd kuj rov qab tuaj ua ke tuaj mus tham Choo dua. Ces nkawd tuaj mus tham Choo dua, tuaj mus tham tsawg zaug los zoo li Choo yeej tsis nyiam Kuam li lauj, Choo yeej hais lus luag ntxhi tuaj mus rau tom Koob xwb. Zoo li Choo nyiam nyiam Koob tag zog. Ces thaum no ces Kuam txawm pib chim heev rau Koob lauj, ces zoo li Kuam txawm tsis tshua hais lus rau Koob pes tsawg lawm. Ces muaj ib hnub ces Kuam txawm nqa tau ib rab nyuag phom, phom Hmoob kwv tuaj mus rau tom Koob, ces txawm tuaj mus yaum Koob kom nkawd mus yos hav zoov tua nas tua noog rau puag tim hav zoov tid. Ces thaum nkawd tuaj txog, Kuam tuaj txog rau ntawm Koob ces Koob ua tsis tau li cas ces Koob txawm nrog Kuam mus. Ces nkawd txawm mus ib tav su txog rau tej nyuag chaw uas nkawd yeej niaj zaug tuaj. Tuaj mus txog rau ntawd los Kuam yeej hais rau Koob tias kom nkawd mus kom ib nyuag deb zog ntxiv es thiaj muaj nas muaj noog coob thiab seb puas muaj npua teb puas muaj tsiaj loj rau nkawd tua. Ces nkawd txawm mus ntxiv, ces mus ib nyuag ob nyuag xuab moos ntxiv ces lub hnub nqaij nqaij nroog tsawv tsawv rau tim npoo ntuj lawm. Ces thaum ntawd ces nkawd txawm mus txog rau ib sab nyuag roob tsuas, muaj muaj pob zeb pob tsuas tag zog. Ces sab nyuag roob tsuas ntawd ces txawm tu kiag mus rau puag hauv ua lub qhov dub nciab rau puag hauv lauj. Ces nyob saum no ntsia mus ces yeej ua tib lub me qhov mas txaus ntshai tsis txaus ntshai rau sab hauv li lawm na. Ces thaum uas Kuam thiab Koob nkawd mus txog rau ntawd ces yeej muaj muaj nas muaj noog ntau ntau kawg nkaus. Ces nkawd txawm tua tua nas tua tua noog ntawd ib nyuag pliag zoj yav twb yuav tsaus ntuj, lub hnub twb qaij nrees tim npoo ntuj qab ntug liab ploog lawm. Ces nkawd txawm tua tua nas los mus ze rau ntawm sab niag pob tsuas ntawd. Ces thaum nkawd los mus txog rau ntawd ces Kuam txawm hais rau Koob tias kom Koob taug mus ua ntej rau pem toj pem, pem sab niag pob tsuas pem, es Kuam nyas ntawd tua ib nyuag noog nrad tso Kuam mam lawv qab los. Ces Koob thiaj li ib ob peb nyuag kooj ruam rau pem toj zog pem. Ces thaum Koob tib tig mus rau pem toj pem tsis deb thiab na, ces ua cas hnov tib lub me suab phom nrov nram no tuaj mus nrov pab tag nrho rau Koob nraub qaum ces Koob cia li vau kiag rau ntawd. Ces ho tsis ncaj chaw tuag thiab ces Koob txawm ib nyuag lem tig ntxeev tiaj tuaj mus tom no ntsia tuaj mus na has, ua cas pom Kuam tab tom tsom tsom phom tuaj rau tom Koob lauj. Ces Koob hais tau kiag ob los rau Kuam tias ua cas Kuam ho tua Koob xwb no ces Kuam txawm ntsaws phom tsuag tsuag tag nrho rau hauv ces Kuam yeej tsis teb Koob li na. Ces rov qab loo ib phom ntxiv rau ntawm Koob caj pas ces Kuam saib zoj ub Koob tuag kiag ntawd lauj. Ces Kuam thiaj muab Kuam rab phom tso kiag rau ntawd ntag. Ces muab Koob rub, thaum ntawd ces twb ze ze rau nram phab niag pob tsuas ces Kuam txawm xav zoj tias muab Koob rub pov rau sab niag pob tsuas hauv kom txhob muaj neeg tuaj mus pom li ntag. Ces Kuam thiaj muab Koob rub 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 los mus rau tau ib sab niag pob tsuas tod ces txawm muab Koob pov mus rau hauv ces ub tob li tob lauj, pom Koob lub me cev ces nrov vwb rau hauv ces yeej tsis hnov suab nrov tuaj li na. Tag nrho ntawd ces Kuam thiaj muab Koob rab nyuag phom khaws tsuag tsuag pov lawv qab mus rau sab hauv thiab. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj heev lauj. Ces Kuam mam li maub tim hav zoov tid los. Ces Kuam maub ib hmos tag kis yog yuav kaj ntug tsawv tsawv, 4 moos 5 moos ntawd ces Kuam mam li maub los mus txog tsev. Ces ub, Kuam los mus txog tsev ces zoo li Kuam txawm pib ntshai tsawv tsawv thiab lauj. Ces qhov uas Kuam muab Koob tua no mas twb vim yog Kuam xav kom txhob muaj Koob los es Choo thiaj li nyiam Kuam, Kuam thiaj li tham tau Choo yuav Choo los ua poj niam na. Kuam thiaj muab Koob ntxias mus rau tim hav zoov muab Koob tua pov tseg. Thiab ib qho ntxiv mas vim tias Koob yog me nyuam ntsuag xwb, es txawm muab Koob tua tuag lawm los tsis muaj kwv muaj tij tuaj mus hais, tsis muaj kwv muaj tij tuaj mus nrhiav ces yeej kawg tag li ntawd li. Ces tag kis ntawd thaum uas Kuam los mus txog tsev, ces Kuam txawm los mus pw twb ywm ua tus tsis paub tom ntej tom qab li. Ces pw twb kaj ntug ces mam sawv los mus noj tshais tag ces tag kis ntawd ces Kuam txawm tu cev tsuag tsuag ces tuaj mus tham Choo lawm xwb, yeej tsis qhia rau leej twg paub tsis ua ntuj ua teb dab tsi li. Ces tuaj mus txog rau pem Choo, Choo txawm xam xam ua cas ho tsis pom Koob nrog Kuam tuaj. Ces Choo mam nug Kuam tias ua cas ho tsis pom Koob lawm. Ces Kuam mam qhia tias twb yog Koob txawm mus pw teb lawm es tsis tau los xwb no na. Ces thaum no ces Choo kuj tsis xav li cas ntau tab sis mas Koob tsis tuaj ces zoo li Choo tsis xav nrog Kuam tham li. Ces Kuam hais tsawg lo lus rau Choo los Choo tsuas teb tsawg lo lus rov qab rau Kuam xwb. Ces nkawd tham tham ib nyuag pliag zoj ces Choo txawm hais kom Kuam cia rov qab los mus tsev lawm xwb ces Kuam tsis tau li cas, ces Kuam mam rov qab los mus tsev. Ces hnub ntawd Kuam los mus txog nram tsev ces ua ntej yuav los mus rau nram Kuam lawv tsev mas los ntsib los mus dhau ntawm Koob lawv lub tsev tso mas los mus dhau rov qab rau nram Kuam lawv tsev. Ces los mus txog ntawd ua cas txawm pom Koob tus kwv yau nyob ntawd ntsia ntsia tuaj mus rau pem Kuam. Ces Kuam los mus txog kiag ntawd ces Koob tus kwv yau txawm nug Kuam tias Kuam puas pom Koob, Koob mus rau qhov twg lawm. Ces Kuam txawm dag rau tus kwv yau tias tej zaum mus pw teb thiab mus tua nas tua noog tsis tau los xwb no na. Ces Koob tus kwv yau ntawd tseem yau yau ces tsis paub dab tsi, ces Kuam hais li ntawd rau Koob tus kwv yau, ces Koob tus kwv yau kuj tsis paub dab tsi, ces txawm rov qab mus rau tom tsev lawm xwb. Ces hmo ntawd kiag tsaus ntuj xwb ua cas thaum uas Kuam los mus pw kiag rau ntawm txaj ces pom tib tug dab tsi mas zoo li taub hau mas ub ntshav li ntshav xwb los mus sawv kiag ntawm Kuam taw txaj ntag. Ntsia ntsoov tuaj mus rau ntawm Kuam tib tug me qhov muag hlaws hlo ntshav ces liab pes vog ntawm ntsej muag los mus rau ntawm xub ntiag ntawd li ntag. Ces thaum no Kuam mas ntsia tuaj mus rau zoo saib na, ub, ua cas tib tug me muaj ib tsos muaj ntsis zoo yam Koob thiab. Ces thaum no ces Kuam tseem ntshai xav zoj tias tej zaum ntshe yog Koob ua dab los mus hem nws lauj. Ces thaum ntawd ces tus niag dub nciab ntawd cia li nce kiag rau saum Kuam ces muab kaum Kuam tsuas ces ub, nyem kiag Kuam caij dab ces Kuam ces cia li ua pa tsis taus lauj, nti ua lwj ua liam ho tsoov phob ntsa tig tig taug toog ntag. Ces Kuam nti nti ib pliag ntawd ces Kuam niam Kuam txiv mam hnov ces nkawd mam li sawv los mus saib Kuam na, ub, ua cas tib tug dab tsi dub nciab zaum saum Kuam hauv siab. Ces Kuam txiv mas nthe nthawv nthav ces niag dub dub ntawd cia li ploj pawg kiag ntawd li lawm. Ces thaum ntawd ces Kuam mam li nti dim mas tsim nto rau saum no ces ub, Kuam txiv mam li saib zoj Kuam ces tawm tib ce fws ho ntawm Kuam caij dab ces los ntshav liab vog, zoo li tib sab tes los los ntshav los muab Kuam nyem caij dab ces tib sab tes los nyem ntawd ces Kuam lub me caij dab ces los ntshav li lauj. Ces thaum no ces Kuam ces tib tug tshee tshee ho ntshai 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 ntshai, ces ub, Kuam tsis tau luag lauj. Ces Kuam niam thiab Kuam txiv thiaj los mus nrog Kuam nyob ntawd nyob nyob ib hmos li na tsis pw li. Ces tag kis twb kaj ntug qaib qua tsawv tsawv ces zoo li Kuam mas rov qab feeb meej mas rov qab tau luag rov qab los mus nyob li qub. Ces lawv ua tshais noj tag ces Kuam txawm npaj tsuag tsuag yuav rov qab npaj mus tuaj mus tham choo. Ces thaum no lauj, tshuav Koob tus kwv yau yau ib leeg nyob rau tom tsev tod ces tos tos tau ob hnub ntawd los tsis pom Koob rov qab los mus tsev li. Ces thaum Kuam tuaj mus dhau ntawm ntug kev ntawd ces yeej pom Koob tus kwv yau zaum tib pob nraum zoov no ntsia tuaj mus rau nram txoj ncauj ke seb puas pom Koob rov qab los xwb ntag. Ces Kuam tuaj mus txog ntawd ces Kuam ntsia ntsia Koob tus kwv yau tag ces Kuam txawm nce mus rau puag pem hauv zos lawm. Ces mus txog pem ces txawm mus nrog Choo tham tham. Ces mus txog pem los tsis muaj Koob tuaj ces Choo yeej tsis xav nrog Kuam tham li lauj, tham ob peb nyuag lo xwb ces Choo cia li muab Kuam laij kom Kuam cia li rov qab los mus tsev xwb. Choo tsis khoom tsis xav nrog Kuam tham li. Kuam ua tsis tau li cas ces Kuam cia li rov qab los mus tsev lawm xwb. Ces Kuam los mus txog nram tsev ces Kuam txawm xav tau ib lub tswv yim tias tsis tau, yog zoo li no xwb ces ntshe Choo yuav tsis nyiam Kuam li, ces Kuam yuav mus zij xwb ntag. Ces Kuam thiaj los mus sab laj kiag rau Kuam txiv tias Kuam xav yuav poj niam lawm. Ces Kuam txiv los kuj yog ib tug neeg uas siab zoo thiab ces tias yuav los yuav, ces Kuam txawm pais hais kiag tau Kuam ob tug phooj ywg ho los zos hauv ces npaj tuaj mus zij Choo. Ces hnub ntawd kiag xwb yav yuav tsaus ntuj tsawv tsawv yav 5 moos 6 moos ntawd, ces Kuam txawm coj kiag Kuam ob tug phooj ywg ces los ncaj qha tuaj mus rau pem Choo tsev. Ces thaum lawv tuaj mus txog ntawm Choo qab tsev ces Kuam txawm kom Kuam ob tug phooj ywg nyob ntawd tos, es Kuam hu Choo tuaj rau, es lawv mam chua kiag Choo ces zij Choo mus xwb ntag. Ces tab tom ncaj yav yuav tsaus ntuj ntawd ces Choo tab tom tawm tuaj mus pub qaib pub os, Choo nqa tau ib lub nyuag kawm rau cov niag pob kws tuaj ua rau qaib rau os noj ntawd. Ces Kuam mus tshwm kiag ntawd ces Kuam txawm hu Choo kom Choo los mus nrad es Kuam hais dab tsi rau Choo. Ces Choo thiaj li nqis pem los mus rau nram no. Ces thaum Choo nqis kiag los mus txog nram no xwb ces Kuam hu zoj kom Kuam ob tug phooj ywg cia li tawm los xwb. Ces Kuam ob tug phooj ywg tawm kiag los txog ces lawv peb leeg ces muab Choo zij ces tuav tes tuav taw ces cia li muab kwv zij los mus li lauj. Ces pem Choo lawv zos pem Choo lawv tsev pem los mus rau nram Kuam lawv tsev ces tsis deb kiag thiab na. Ces lawv muab Choo ev kiag zij kiag los mus tib pliag zoj li ntawm kaum tawm nas this xwb ces twb los mus txog rau nram Kuam lawv tsev lawm. Ces thaum no ces Kuam txiv yeej npaj qaib zoo zoo nyob nrad tos ntag. Ces thaum uas Kuam thiab Kuam ob tug phooj ywg lawv muab Choo coj los mus txog kiag rau ntawm qhov rooj tsev xwb ces Kuam txiv yeej muab qaib los mus lwm tsuag tsuag tag nrho ces thaum no Choo yeej tsis kam yuav Kuam li na. Choo ces yeej nti ua lwj ua liam ho quaj npaum ub npaum no lauj, yeej hais tias yeej tsis kam yuav Kuam li ntag, yog yuav Kuam ces xum tuag xwb xwb li. Tab sis thaum no ces Kuam zij tau los mus txog ces Kuam txiv yeej tsis hais ntau li. Kuam txiv lwm qaib tsuag tsuag ces kom Kuam muab cab nkag mus rau hauv tsev xwb. Ces muab Choo cab nkag mus kiag rau hauv tsev lauj. Ces thaum no Choo quaj quaj qw qw npaum cas los tsis muaj leej twg los mus pab tau Choo li lauj. Ces hmo ntawd ces Kuam thiaj nrog Choo nyob ib hmos, Choo ces yeej pw qheb tes qheb taw yeej tsis kam txav ze Kuam li na. Choo ces yeej khawm zoo zoo khawm khov kho puag tim taw txaj yeej tsis txav los mus ze Kuam li ntag. Ces hmo ntawd pw pw ib tag hmo ua cas hnov tib lub me suab tsov nyoog lawg puag nram ntug zoov puab nram lawv tus zos nram qab zos tuaj. Tib lub me suab tsov mas txias zias nrad tuaj. Mas thaum no mas Choo tsis kam nrog Kuam pw li mas Kuam yeej txhom txhom Choo ces ib tag hmo yeej tsis tau tsaug zog li na. Ces hnov tib lub me suab tsov mas nyoog lawg txias siab puag nram qab zos tuaj. Thaum xub nyuam qhuav nyooj thawj suab ntawd ces Kuam kuj txawm noog tsis tau zoo thiab tsis tau hnov zoo ces kuj tsis xav dab tsi ntau. Ua cas twb plig zoj lub me suab tsov ntawd txawm sis nyooj los mus ze zog ze zog nkag los mus rau hauv lawv lub zos lawm. Hnov tej me suab aub ces tom ua nrhoo niab rau ub rau no thoob lawv lub zos hauv li. Ces twb plig zoj ces lub me suab tsov ntawd txawm sis nyooj los mus ze zog ze zog zoo li ncaj qha nrad los mus rau pem Kuam lawv tsev li ntag. Ces thaum no ces Kuam niam thiab Kuam txiv yeej tsaug zog zoo heev li lauj. Tshuav Kuam thiab Choo nkawd ob leeg tseem sib sib txhom yeej tsis tsaug zog li. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ua cas lub me suab tsov ntawd nyooj lawg los mus ncig Kuam lub tsev lauj. Ces thaum no Kuam mas hnov khav khav twb lub me suab tsov mas txias siab tsis txias siab ho txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj. Nyooj lawg los mus ncig Kuam lawv lub tsev, twb pliag quaj ob peb suab mlig mloog pem tuaj, twb pliag los mus quaj ob peb suab puag nram qhov rooj mlig mloog nram no tuaj lauj. Ces thaum no Kuam los ntshai ho Choo ces tsis ntshai ntshai Kuam thiab tsis xav nrog Kuam pw ces yeej tsis ntshai tsis hnov tej suab tsov ntawd, Kuam ib leeg hnov xwb ntag. Cuag li tus dab tus tsov ntawd yeej tsis ua rau lawv hnov li, ua tham mas koj nim ntxhi rau kuv, kuv nim ntxhi rau koj, hi hi he he luag ntxhi rau tuaj ntag. Ces thaum no lauj Kuam tsis tau luag li lauj. Kuam thiaj sawv tsees ntawm txaj ntawd los mus tsa Kuam txiv. Ces los mus tsa Kuam txiv tsa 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 ces Kuam txiv thiab Kuam niam nkawd mam hnov mam sawv los mus. Ces ua cas thaum Kuam niam thiab Kuam txiv nkawd sawv los mus ces lub nyuag suab sib sib tham thiab suab tsov nyooj nyooj ntawd cia li ntsiag to li lawm, yeej tsis hnov dab tsi li. Ces qhov tseeb ces twb yog Koob uas Kuam muab tua tuag ntawd, Kuam muab Koob pov tseg rau qhov tsua ces Koob twb tuag los mus thawj ua tsov lawm na. Ces thaum no ces Kuam siab tsis zoo ces Kuam txawm mus zij Koob poj tus hluas nkauj los mus ua poj niam thiab ces Koob chim siab Koob thiaj los mus ua dab ua tsov los mus hem Kuam tsis pub Kuam tau zoo pw li ntag. Ces hmo ntawd ces thaum tsa Kuam niam Kuam txiv los mus sawv tag, ces tsis hnov dab tsi tag lauj. Ces lawv txawm sawv los mus zaum nyob nyob ib nyuag pliag zoj ces zoo li tsis muaj dab tsi thiab. Ces Kuam niam thiab Kuam txiv kuj xav tias tej zaum tsis muaj dab tsi, tej zaum Kuam pob ntseg fab no tsis khav xwb ces txawm rov qab mus pw lawm. Ces zoo li ua cas Kuam niam thiab Kuam txiv mus pw kiag xwb ces txawm sib tsaug zog heev heev ntawd li lawm. Ces thaum Kuam niam Kuam txiv tsaug zog kiag ntawd xwb lauj, rov qab hnov twb lub me suab tsov mas nyooj lawg ncig lawv lub tsev ntag. Nyooj lawg mlig mloog mlig mloog, tib suab los mus khob rau niag qhov rooj, twb pliag zoj tam sim nyooj lawg los mus rau pem sab txaj pem Kuam nkawd pw sab pem lauj. Ces txawm los mus nres rau sab pem ces khob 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 phab ntsa pem ho zoo li hnov twb lub me suab me nyuam yaus quaj quaj qw qw ho sib sib tham twb lub me suab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai pem. Ces hmo ntawd ces yeej lub niag suab tsov thiab suab me nyuam yaus sib sib tham pem ces yeej rov ib hmos Kuam ces yeej tsis tau luag li lauj, txav tsis tau ze Choo li thiab ces Nyob nyob ib hmos twb yuav kaj ntug ces lub niag suab ntawd mam li ntsiag zog ces cia li ntsiag to ntawd lawm. Ces hnub ntawd ces twb kaj ntug ces Kuam niam mam li sawv los mus ua tshais rau lawv noj tag. Ces thaum no ces Kuam tus poj niam los yog Choo yeej tseem chim chim rau Kuam, yeej tsis hais ib lo lus rau Kuam li lauj. Ces Kuam nkawd twb los mus ua neej ntawd tau li ntawm plaub tsib hnub tom qab no ces yav tsaus ntuj ces yeej hnov tej lub niag suab txawv txawv li ntawd los mus ncig lawv vaj lawv tsev li. Thiab Choo los yeej tsis kam txav ze Kuam li lauj. Ces Kuam yeej ua tsis tau li cas rau Choo li. Ces ua li ntawd los mus tau ob peb hnub ntxiv tom qab no ces Kuam saib zoj tsis khwv lauj, Kuam thiaj pes hu ob peb tus laus neeg kom lawv tuaj pab ntuas Choo kom Choo kam nrog Kuam pw. Ces thaum no ces thiaj hu tau Choo ob peb tug kwv tij thiab lawv ob peb tug kwv tij hauv zos tuaj ntuas ntuas Choo tag ces Choo xav xav ces Choo xav tias ua cas li cas los los mus yuav tau Kuam lawm ces lam ua ib siab es los nrog Kuam ua neej. Ces thaum no ces twb tsis pom Koob los mus ntev ntev ntawd ces Kuam yeej hais rau Choo tias Koob mus pw tom teb lawm xwb no ces Choo yeej tsis tau paub tias Koob pawv li na. Ces Choo mam li ua ib siab los mus nrog Kuam ua neej. Ces thaum no ces twb ntev loo los yeej tsis pom Koob tseem qhov twg. Ces nyob ntawm Kuam lawv lub tsev ntawd ntsia ntsoov tuaj mus rau tom Koob lawv lub tsev ces yeej pom Koob tus kwv nyob rau tod nruab hnub ces yeej tuaj mus zaum txaib pais tom qab vaj tsib taug tod ntsia tos saib puas pom Koob los qhov twg los li. Ces Choo los mus nrog Kuam nyob ob peb hnub ua cas yeej pom Koob tus kwv tuaj zaum tod tag li ces Choo txawm xav xav ces Choo txawm mus rau tod ces txawm mus nug nrog Koob tus kwv yaus ntawd tham tham, ces ua cas nws ho tuaj zaum ntawd tas li es Koob mus rau qhov twg lawm. Ces Koob tus kwv ntawd mam li qhia rau Choo tias Koob twb pawv tau rau xya hnub no lawm twb tsis pom Koob rov qab los mus tsev li. Ces thaum no lauj Choo thiaj ncaj qha rov qab los mus rau tom tsev, ces mam li los mus nthe mus hais nug Kuam tias ua cas Kuam yuav dag ua luaj tias Koob mus pw teb, ces Koob tus kwv yau hais tias Koob twb pawv tsis pom Koob los mus tsev tau ntau hnub npaum no lawm. Ces thaum no ces Kuam ces yeej tsis pom qab yuav hais ib lo li cas rau Choo li lauj. Choo nug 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 Kuam los Kuam teb tsis muaj ib qho tseem ceeb, teb ua tab ua tauv ces Choo nug nug ib pliag zoj ces Choo cia li nkees thiab ces Choo cia li kav liam. Choo kuj xav tias twb los mus nrog Kuam nyob lawm ces ua siab kav liam txhob nug nug txog Koob lawm, tsam ces ho muaj teeb meem thiab. Ces yeej tsis paub tias Kuam twb coj Koob mus tua lawm. Ces hnub ntawd nkawd nyob ib hnub tsaus ntuj ces kuj rov qab los mus pw, ces thaum no ces Choo twb ua ib siab kam los mus nrog Kuam pw lawm. Ces hmo ntawd thaum uas Kuam niam thiab Kuam txiv twb pw tsaug zog tag lawm, ces Kuam los twb tsis tsaug zog ua cas Choo txawm pom zem zuag tib tug me txiv neej mas nkag kiag ntawm lawv qhov rooj ntawd, qhov rooj txaj ntawd los mus kiag rau pem Kuam nkawd txaj ntag, ces los mus sawv ntawm ko taw txaj ntawd ntsia ntsia tuaj rau Choo. Ces Choo mas xauj xauj zoo zoo mus ua cas ho yog Koob. Koob los mus sawv tib tug me zoo nraug ntxiag luag luag ntxhi tuaj mus rau Choo. Ces Koob txawm cev tes tuaj mus rau Choo, ces saib Choo puas kam nrog Koob mus, yog kam ces kom nkawd mus no. Ces Choo txawm hais rau Koob tias Choo twb los mus yuav txiv lawm, es Koob mus ploj rau qhov twg es tav no Koob mam li los mus tshwm rau ntawd, es ntshe Choo yuav nrog Koob mus tsis tau lawm. Ces tam sim ntawd thaum uas Choo hais kiag tias Choo nrog Koob mus tsis tau ntawd xwb ces zoo li Koob lub ntsej muag ces tib lub me ntsej muag mas ntshav liab vog ho. Ntawm Koob caj dab ces khoob tib lub me qhov dub nciab rau hauv, tes taw ces ntshav li ntshav, tib lub me taub hau mas ntsoog tag, luag ntxhi tib tug mas txaus ntshai tsis txaus ntshai tuaj rau Choo lauj. Ces Choo txawm poob siab ceev ceev ntawd ces Choo mas tsim dheev nto saum neej no, ua cas yog npau suav xwb. Ces Choo ces siab dhia tig toog tig toog tig toog ho ntshai li ntshai lauj. Ces Choo mam li tsa tsa Kuam kom Kuam cia li sawv. Ces tsa tsa ces Kuam mam li sawv, ces Choo mam li qhia tag rau Kuam ces thaum no ces Kuam los ntsib ob peb zaug li ntawd ces Kuam txawm pib ntshai thiab me siab, xav twj ywm rau hauv siab tias ntshe tej zaum Kuam muab Koob tua pov rau qab tsua ntawd es Koob chim chim Koob rov qab los mus ua dab los mus hem Kuam ntag. Ces Kuam thiab Choo nkawd txawm nyob nyob ib nyuag pliag zoj los kuj tsis muaj dab tsi lawm ces Kuam txawm ntxias choo kom nkawd cia li pw, ces nkawd pw hmo ntawd ib hmos kuj tsis muaj dab tsi. Ces txij kiag hmo ntawd los ces ub, ntuj teb tag hmo ces yeej muaj tej tug dub nciab los mus sawv ntawm nkawd ko taw txaj li, tej hmo ces yeej hnov tej lub me suab tsov mas nyoog lawg los mus ncig nkawd qab vaj tsib taug li. Tab sis mas zoo li Kuam niam Kuam txiv yeej tsis hnov li thiab Choo yeej tsis hnov li, zoo li Kuam tib leeg hnov xwb ntag. Ces ub, ua li ntawd lauj, los mus tau ib lub hlis tom qab no ces thaum no ces Choo twb swm swm Kuam tsawv tsawv lawm, ces Choo twb ua tau ib siab los mus nrog Kuam ua neej. Ces thaum no ces yeej tsis pom Koob rov qab los mus tsev li, ces tshuav Koob tus kwv yau ib leeg nyob rau tom tsev tod. Koob tus kwv yau ces nyob tib tug me khaub khaub hlab ho yeej tsis muaj zaub muaj mov noj li lauj, tab tom tshuav ib co niag txhuv uas ua ntej thaum Koob tseem tsis tau pawv mus ntawd ces Koob nkawd mus ua tau ib thaj teb, tau ib co niag txhuv los mus cia hauv tsev ces Koob niag kwv yau ntawd tau coj los mus noj xwb, yeej tsis muaj zaub los mus noj ntxuag li. Ces thaum no ces tsis pom Koob los mus ntev ntev lauj, ces Choo mam li paub tias tej zaum ntshe Koob mus ploj mus pawv rau qhov twg li lawm. Thaum zoo li no lauj, tsis pom Koob rov qab los mus tsev li lawm ces tshuav Koob tus me kwv yau nyob tib tug khaub khaub hlab ceb ceb muag. Ces Choo niaj hnub pom zoo ntawd lauj, ces Choo txawm hlub hlub, ces tej zaum Choo lawv ua tau zaub tau mov ntau ces Choo yeej nqa ib qho nyuag zaub ib qho nyuag mov mus rau Koob niag kwv yau tau noj li thiab. Ces muaj ib hnub ces yog lub caij tab tom nthua nplej nthua pob kws ntawd, ces Kuam txawm coj Choo nkawd tuaj mus tom nkawd thaj teb tuaj mus ua teb ces nkawd txawm tuaj mus ua teb ib hnub yav tav su tsawv tsawv ntawd tshav kub kub tas zog. Ces Choo sab sab, Choo nug tau cas zoo li Choo tsis muaj ib lub zog li. Ces Choo txawm txheem nruav xam xam rau ub rau no, cas tos Choo nco xwb zoo li tib lub me lwg dej poob saum poob qhov twg los mus tib ntub rau saum Choo hauv pliaj. Ces Choo txawm hais kiag rau tus Kuam hais tias, Ua cas Kuam, nruab hnub nrig no ua cas tib lub lwg dej poob qhov twg los mus ntub rau saum kuv hauv pliaj saum no? Kuam mam tig los mus saib rau ntawm Choo hauv pliaj na, ua cas ho tsis yog ib lub lwg dej, ho tib tee ntshav liab ploog nyob rau saum Choo hauv pliaj. Ces Kuam txawm ib nyuag txav los mus ze zog tib xuas, xuas li tib xuas ua cas yog ntshav tiag tiag li. Ub, thaum no Kuam txawm poob siab nthav, ces Kuam txawm ua tib ywm thiab muab Kuam sab tes tsho coj los so tee ntshav tag nrho ces Kuam txawm hais rau Choo tias tsis muaj dab tsi, ces cav tsis qhia rau Choo li thiab. Ces lub ntawd nkawd txawm ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces has yuav tag tsis tag thiab, tshuav ib qho nyuag me me tsis txaus ua ib hnub ntxiv lawm, tab sis mas ho tsis tau tag thiab ces tsaus ntuj lauj. Ces Kuam thiaj hais rau Choo tias tshuav ib qho nyuag me me lawm xwb ces hmo ntawd ces nkawd pw ntawm teb ntawd ib hmos tso, tag kis nkawd sawv ntxov los mus kheev qhov ntawd tag es nkawd mam li los mus tsev. Ces hmo ntawd thaum yuav tsaus ntuj ces nkawd txawm los mus ua mov noj tsuag tsuag tag nrho, ces npaj tab tom yuav los mus pw, tseem los mus zaum ntawm ntug cub sib sib tham ib nyuag pliag zoj ces los mus pw ntawd, ua cas hnov twb me suab tsov nyooj lawg puag nram qab teb tuaj ntag. Nyooj ob suab mas mlaug mlaug txaus ntshai tsis txaus ntshai puag nram qab teb tuaj lauj. Thaum no ces Kuam thiab Choo nkawd ob leeg hnov twb lub me suab tsov mas txaus ntshai tsis txaus ntshai nyooj lawg nram tuaj, ces nkawd ob leeg txawm poob siab nthav ntag, ces tsam ho muaj tsov los mus ze rau hauv lawv tiaj teb hauv ces ho los mus ua cas rau nkawd thiab lauj. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ua cas lub me suab tsov ntawd txawm sis nyooj lawg los ti nram nkawd qab teb nrad lawm ntag. Nyooj twb lub me suab tsov mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, ho yeej hnov hav khaub ces ri rhuaj ri rhuaj puag nram qab teb tuaj lawm. Ces thaum no ces Kuam xav zoj tias ub, tsis muaj tsov lauj. Kuam thiaj li muab kiag lub qhov rooj tsev teb ntawd khi zoo zoo, ces nyob rau hauv xauj tuaj mus xwb. Thaum no los Kuam kuj nqa tau Kuam rab nyuag phom Hmoob ces phom suab ntawd tuaj thiab ces Kuam thiaj li mus nyob twj ywm hauv tsev ces rau taws hlob hlob, muab cov niag tshuaj phom coj los ntsaws tsuag tsuag rau hauv Kuam rab nyuag phom noog seb puas yog tus dab tsi los xwb, yog los ze ces tua xwb ntag. Twb pliag zoj ntawd ua cas lub me suab tsov ntawd txawm sis nyooj lawg li, los mus ncig kiag ib thaj tsam ntawm nkawd lub tsev teb lauj. Twb lub me suab tsov mas txoov ntshai tsis txoov ntshai ho nyooj lawg los mus lauj. Ces thaum no ces Tuam Kuam thiaj li xauj kiag ntawm ib sab qhov tsev mus sab nraud ntawm qhov lub nyuag suab uas tsov nyooj nyooj ntawd tuaj. Kuam tib xauj mus ua cas pom tib tug me txiv tsov mas loj tsis loj ho txaij zeeg xwb lauj, txawm muaj ob tug me nyuam poj ntxoog me me lawv tus txiv tsov qab thiab ntag, nyooj lawg rau ub rau no ncig ncig rau pem rau nrad. Ces thaum no ces Kuam txawm poob siab nthav lauj, ntshe tsov yuav los kawg los muab nkawd tom li lauj. Kuam thiaj li ntxig kiag Kuam rab nyuag phom suab ntawd rau ntawm ib lub nyuag qhov nruab ntawd, ces tsom zoo zoo ib pliag zog yog tias tus tsov ntawd los mus ncaj ntawd ces tua xwb ntag. Ces thaum Kuam muab Kuam rab phom tsom kiag rau lub nyuag qhov nruab ntawd ua cas niag tsov ntawd txawm sis pais nyooj nyooj sab pem tuaj lawm, cuag li tus tsov ntawd paub thiab ntag na. Ces txawm pais nyooj nyooj quaj quaj sab pem tuaj lawm. Ub, Kuam thiaj thau kiag Kuam rab phom mus kiag rau sab tsev sab pem ces rua kiag lub nyuag qhov nruab ces xauj tuaj mus seb tus tsov nyob qhov twg. Ces thaum no thaum Kuam tib xauj mus ua cas ho tsis yog tib tug txiv tsov lawm, ho yog tib tug me mos txiv neej mas hnav tib ce khaub ncaws mos txoos ntshai tsis txoos ntshai ho ntshav liab vog lauj. Ntsej muag ces tib lub me xev lug ho zoo li taub hau ces mus tsoo dab tsi ntsoog tag. Saib tuaj kiag rau ntawm caij dab ces tib lub me caij dab khoob lug. Ces Kuam mam saib zoo mus ua cas ho muaj ib tsos muaj ntsis zoo yam kaub koob thiab. Ub, thaum no ces Kuam xav zoj tias yog koob los yog ua cas, tsis yog koob los ua dab ua tsov los mus hem nkawd ua, ntshe Kuam muab koob tua pov tseg li ntawd, koob ua dab ua tsov los mus hem nkawd lauj. Ces thaum no ces Kuam ntshai heev heev lauj, Kuam txawm muab kiag Kuam sab rab nyuag phom ntawd thau kiag rov qab los rau hauv tsev ces khaws kiag ib tug tw taws, thaum ntawd ces cov niag tw taws txawm cig cig na. Ces Kuam tawm kiag nraum zoov ces nthe ua luj ua liam ntag, muab niag tw taws ntawd yoj rau ub rau no nthe ua luj ua liam ces npaum ub npaum no rau koob li ntag. Tuag tsis tuag mus kom zoo zoo, yuav ua dab ua tsov los mus hem wb tag npaum li no li. Ub, thaum no ces Choo mam li hnov lauj, Choo mam li paub tias tej zaum ntshe Koob twb tuag lawm no ces tib pliag zoj Kuam ces cem tag txaus ces zoo li niag suab tsov ntawd txawm ntsiag twj ywm lawm. Ces Kuam mam li rov qab nkag los mus rau hauv tsev hauv ces thaum no ces Choo hnov Kuam cem tej yam phem phem li ntawd tag lauj. Ces Choo mam li nug Kuam tias puas yog Koob twb tuag lawm no ces Kuam nrag tsis tau li cas lauj, Kuam mam li qhia tias twb yog nkawd mus yos hav zoov es Koob cia li mus poob rau ib sab niag pob tsuas ces Kuam pab tsis tau ces Koob cia li tuag poob rau hauv li lawm. Ces ub, thaum no ces Choo xav zoj tias tej zaum ntshe yeej tsis yog Kuam kawg dag xwb xwb li ntag. Yog tias Koob poob Koob tuag xwb mas Koob yeej tsis ua dab ua tsov los mus hem nkawd li. Thiab ua cas yog tias Koob poob tuag xwb ua cas Kuam ho yuav dag Choo tias Koob mus pw teb lawm xwb ces ploj lawm xwb no. Thaum no ces Choo yeej tsis ntseeg Kuam li lauj, ces Choo nug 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 Kuam los Kuam yeej ua twj ywm yeej tsis qhia txawm tsis qhia li. Ces hmo ntawd ces nkawd txawm nyob ib hmos sib cav sib ceg ib hmos tag kis kaj ntug ces kuj tsis muaj dab tsi. Ces nkawd mam li los mus sawv ntxov los mus khee qhov nyuag teb uas nkawd ua tsis tau tag. Ces thaum no ces Choo chim chim rau Kuam tag zog lauj. Choo chim chim tag zog ces Choo yeej tsis los mus nrog Kuam ua teb, nyob tib pob ces caws pem ntsev teb ces Kuam mam li tuaj mus khee khee qhov niag teb ntawd tag ces mam kom Choo nkawd rov qab los mus rau tom tsev. Ces nkawd rov qab los mus rau tom tsev ces Choo chim chim rau Kuam ces Kuam ua ntej ces Choo lawv qab, Choo ua ntej ces Kuam lawv qab xwb. Choo yeej tsis kam mus ze Kuam li ntag na, vim Choo paub tias tej zaum yeej tsum yog Kuam ua phem rau Koob lawm xwb ntag, es Koob thiaj li ploj thiaj li tuag ua dab ua tsov ntawd los mus hem nkawd. Thaum no ces Kuam ua tsis tau li cas lauj, ces Choo chim chim rau Kuam ces Kuam thiaj li ua ntej kiag ces Choo lawv qab ces Kuam los nroos ua ntej lawm. Ho Choo ces maj mam lawv qab zoo li tus tu siab chim chim rau Kuam ces yeej tsis xav nrog Kuam los mus tsev li. Ces Kuam los mus nrawm nroos tib pliag zoj ces Kuam txawm los mus dhau ib nyuag kwj ha ntis ntab rau sab tim no deb tsawv lauj. Ces ua cas yeej tsis pom Choo los mus tshwm li. Ces Kuam nyob sab tim no ntsia tuaj mus Choo txawm maj mam lawv qab sab roob sab tid tuaj xwb. Ces Kuam ntsia tim no mus, ua cas tib tug me txiv tsov mas txaij zeeg lawv Choo qab lauj. Thaum no ces Kuam poob siab nthav xav zoj tias tej zaum ces ntshe tus txiv tsov tid ces ntshe kawg muab Choo tom li lauj. Ces Kuam nyob tim no qw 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 npaum cas los zoo li Choo yeej tsis hnov li ho. Pom tib tug me txiv tsov mas txaij zeeg maj mam lawv Choo qab los mus xwb ntag. Ces Choo txawm taug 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 los mus ploj rau hauv kwj ha ces Kuam ces khiav nram no mus lauj, khiav nram no mus rau hauv kwj ha mus saib saib zoo cas hauv lauj. Kuam khiav khiav mus txog rau hauv ua cas pom Choo los txog hauv tib tug chim chim ho yeej tsis pom tsov lawv qab li. Ces thaum Kuam pom dheev ntawd lauj, Kuam mam nug Choo tias pem tab es tib tug txiv tsov twb lawv koj qab es koj tsis pom li los ua cas? Ces Choo chim chim ces Choo txawm xav hais tias Kuam dag kom Choo ntshai xwb. Ces Choo yeej tsis teb, ua tib tug tsis paub qab hau li ces taug taug kev ces thaum no Kuam mam li lawv qab kiag ces mam li los taug taug kev mam li los mus txog rau pem tsev ces hmo ntawd kiag xwb na. Tsaus ntuj da dej tag nrho noj mov tag nrho los mus pw. Ces tab tom lawv ib tug kwv tij nyob rau lwm lub zos ho ua nqaij noj thiab lauj, ces hu kom Kuam niam thiab Kuam txiv mus koom lawv tso. Ces hmo ntawd ces Kuam niam thiab Kuam txiv nkawd txawm mus koom lawv lawm, ces tshuav Kuam nrog rau Kuam tus poj niam Choo nkawd ob leeg nyob rau hauv tsev xwb. Ces tsaus ntuj kiag xwb ua cas hnov tib lub me suab tsov mas nyooj lawg ob suab puag nram kwj ha tuaj mus ntag. Twb pliag zoj xwb ces ub los mus ze zog ze zog nkag kiag rau hauv lub zos lauj. Thaum ntawd ces tej me suab aub tej nyuag aub ces yeej tom rhoo niab mus rau puag nram lub niag suab tsov nrad ntag. Twb pliag zoj ntawd xwb ces ua cas lub niag suab tsov ntawd txawm sis nyooj lawg los mus txog kiag rau ntawm Kuam nkawd tsev lauj. Ces thaum no ces Choo chim chim ces Choo yeej tsis noog dab tsi li, zaum tib pob ntawm txaj qhua xwb. Ho Kuam ces noog ntsoov lub me suab tsov ntawd xwb lauj. Kuam yeej paub zoo rau Kuam siab tias Kuam ua dab tsi txhaum ces yeej ntshai rwg hauv siab xwb ntag. Ces thaum no ces lub me suab tsov nyooj lawg los mus ncig kiag nkawd lub niag tsev ntawd peb lwm tag nrho xwb ua cas Kuam saib tuaj mus rau Choo, Choo mas tib tug qhov muag ntxeev leeg ho tes taw lem tab zom niav rhij rhij rhawj rhawj, txaus ntshai tsis txaus ntshai ho ntsia twb lub me qhov muag hlaws hlo tuaj rau tom Kuam lauj. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ua cas zom niav rhij rhawj rhij rhawj ces txawm muab Choo cov niag ntiv tes thiab cov niag ntiv taw los mus zom los mus nyo los mus tom ntiv tes ntiv taw lauj, zom qhov ncauj rhij rhij rhawj rhawj ho qhov ncauj ces lo ntshav tag. Choo muab Choo cov niag ntiv tes los mus ntsaws rau qhov ncauj ces zom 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 ces cov niag rau tes hle tag tib tug me mas qhov ncauj mas lo ntshav liab vog. Ho ob lub me qhov muag mas cuag cov qhov muag tsov ib xwb ntag txaij zeeg ho txawm nyooj tej me suab mli mli mlau mlau thiab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj. Thaum no ces Kuam saib zoj ua cas txawv tag npaum ces Kuam thiaj li mus cheem los muab Choo tuav los zoo li Choo muaj zog tsis muaj zog li lauj. Tib tug poj niam me me xwb tab sis ua cas Kuam yeej kov tsis yeej li ntag. Ces Kuam saib zoj tsis tau lauj, Choo ces yeej nyooj li lawg ua mlig ua mlog cuag li tib tug tsov ho qhov muag txaij zeeg ces zom ntiv tes ntiv taw npaum ub npaum no lauj. Ces thaum no ces Kuam tsis paub yuav ua cas li lauj, Kuam thiaj li saib zoj ntawm Kuam lawv qab vaj tsib taug ntawd ho muaj ib tsob nyuag ntoo huab txhib nyob ntawd thiab. Kuam thiaj tawm kiag qhib kiag qhov rooj yuav tawm mus txiav tsob niag ntoo ntawd tawm kiag mus nraum zoov ua cas tib tug txiv tsov mas txaij zeeg mas loj tsis loj, tib tug txiv tsov uas yog tus Kuam pom caum Choo qab puag tim teb los ntag. Ces ub, nyob kiag ntawm qab tsob niag ntoo huab txhib ntawd lauj. Ces thaum no Kuam yuav mus txiav tsob niag ntoo huab txhib ntawd los mus ua ntaj neeb los mus ua dab ua qhua yuav los mus tua los mus tshem cov niag dab hauv Choo cev tab sis mas tib tug me txiv tsov mas txaij zeeg nyob ntawd nyooj lawg tuaj mus rau Kuam ntag. Ces thaum no ces Kuam ntshai ceev ceev ces Kuam cia li nkag kiag rov qab los rau hauv tsev ces ub, tsis pom qab ua cas lauj. Saib zoj Choo ces tib tug me vwm lab vwm leg ho tsis paub dab tsi li lauj, zom zom xyoob cov niag niam, zom zom cov niag rau tes ces rau tes hle tag tib tug me qhov ncauj liab ploog ntag. Ces thaum no ces Kuam saib zoj pem ko taw txaj pem qhov rooj txaj ces txawm muaj ob peb rab nyuag ntaj ces ntaj huab txib uas muab cov niag hluav ncaig coj los khij khij dub dub nyob rau pem ces Kuam txawm tsis tau lauj, thau kiag cov niag ntaj pem los mus ntag. Ces Kuam kuj kawm tau ob peb nyuag zaj khawv koob uas cov laus lawv hais tias cov niag khawv koob ntiab dab na. Ces muab kiag ob peb rab nyuag ntaj huab txib uas nyob pem ko taw rooj txaj pem coj los taw kiag rau ntawm choo hauv pliaj ntag ces txheev tsuag tsuag Kuam zaj khawv koob ntawd tag nrho ces no choo qw tib suab mas nyooj lawg cov suab tso xwb lauj. Ces choo yeej tom choo niam ho zom rib rib rhawv rhawv yeej tsis ua cas tsis ntshai li. Ces Kuam taw taw rau ces ub, tau Kuam nco xwb ces choo txawm siv tib vuag los muab Kuam ob rab nyuag ntaj huab txib ntawd coj los mus zom qhov ncauj rib rib rhawv rhawv nram tag qhov ncauj ces los ntshav liab vog lauj. Thaum no ces Kuam ces twg kev tag tsis pom qab yuav ua li cas, ho sab nraud ces yeej tseem hnov twb lub me suab tsov mas nyooj lawg sab nraud tuaj thiab. Tib pliag zoj ntawd xwb kiag na, ces zoo li choo cia li mab mam nkag ho ob sab tes cia li txheem rau hauv av ho ob sab taw cia li txheem rau tom pob tw ces zoo li cia li yuav ciaj tsov ntawd li lauj. Tib tug nkag nav lem rau ub rau no nyooj lawg ho txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj. Thaum no ces Kuam ces tshee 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 ho ua zaj twg los tsis tau lauj, mus txhom choo los choo tib tug muaj muaj zog twb fiav ces Kuam ces pig poog tim tej phab ntsa xwb ces Kuam yuav ua cas los ua tsis tau lauj. Ces thaum ntawd ces cuag zoo li ntiaj teb hauv zog hauv ces yeej tsis muaj leej twg hnov tsis muaj leej twg tuaj mus pab Kuam li ntag. Ces ub, saib zoj ces thaum no ces zoo li choo ces yuav mus ciaj tsov li lauj. Twb pliag zoj ntawd ces choo nkag rau pem rau nrad ces los mus phov tsoo vaj tsoo tsev los mus tsoos tsoos ncaj ntawm lub niag qhov rooj ces tib phoom kiag lub niag qhov rooj qhib hlo ces choo cia li tawm kiag sab nraud lauj. Ces pom choo nkag nav, Kuam tuaj sab hauv no saib ces pom choo nkag nav rau tom tsob niag qab ntoo huab txib tod uas pom niag tsov nyob rau tod xwb ntag. Kuam tuaj hauv tsev no ntsia ntsoov mus ub, tib tug tsov nyob rau tod ho. Choo cia li nkag nav mus rau tod ces ub, niag tsov ces muab choo tom kiag xo kiag niag caj dab ces cia muab kwv mus lauj. Thaum no ces Kuam ces ua tsis tau li cas lauj, ntsia ntsoov ntawm qhov muag xwb tab sis mas tsis paub yuav ua li cas li, ntshai dhau lawm thiab ces ntsia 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 ntawd mus ces cia li niag tsov cia li muab kwv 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 ploj pub nram u xwb lauj. Ces Kuam ces cia li ntshai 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 tsis pom qab ua cas ces cia li rov qab los mus zaum hauv tsev twb ywm ib hmos kaj ntug plaws. Ces neeg zej zos mam li tuaj mus dhau ntawm Kuam lub tsev ces ua cas pom neev tsov loj laig ntawd ho lub niag qhov rooj ces puas tag ces lawv mam li los mus xauj ua cas Kuam nyob tib tug zoo li cov neeg twb tsis puv li ub, zoo li ntshai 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 dhau es cia li xiam hlwb cia li tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Cov neeg lawv los mus nug Kuam ces Kuam yeej hais tsis tau ib lo lus tseem ceeb rau lawv li, tsuas hais tau tib lo lus tias tsov koob tsov koob no xwb. Ces ub, thaum no ces lawv yeej pom neev tsov loj laig tej ntawd thiab tsis pom tus nyab ho hauv tsev ces yeej pom tus nyab cov niag ntsis ces rau tes yeej poob pawg lug ho ntshav liab vog ho ces ub, lawv xav zoj tias tej zaum ntshe tsov los tom tus nyab coj tus nyab mus lauj. Ces twb nyob ib hnub ntawd ya 4 moos 5 moos ntawd ces Kuam niam Kuam txiv mam li los tom lawv tus kwv tij tom lub zos los mus txog ces ub, tus tub Kuam ces tib tug me vwm vwm ho yeej tsis paub tom ntej tom qab ntshe yog ntshai dhau lawm lauj, thiab ua li ntawd rau koob ces ntshe npam thiab ua cas. Ces tib tug vwm lab vwm le yeej tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Ces txij kiag thaum ntawd los xwb ces ua cas zoo li muaj ib niam txiv tsov ces yeej los mus nyob ib thaj tsam hauv lawv lub zos hauv. Ntuj teb tag hmo cov niag hluas tuaj mus tham hluas nkauj tuaj mus dhau tom Koob lub niag tsev uas tshuav Koob niag kwv yees nyob tod ces yeej pom tib khub niam txiv tsov mas ncig rau pem rau nrad zov lub niag tsev tod xwb ntag. Ces lawv pom ntau zaus lauj, ces thaum no ces lawv thiaj li tsuam tau luag tuaj mus rau tom txoj kev tom Koob niag kwv yau lub tsev tod lawm. Ces cov laus lawv mam sib tham sib tham ces lawv mam li nug nug mus nug los ces thaum kawg ces zoo li cia dab ua qhov ncauj thiab los mus pab thiab ua cas Kuam mam li qhia tawm tau tuaj hais tias Kuam coj Koob nkawd mus rau puag tim hav zoov es muab Koob tua pov rau hav zoov pov rau puag hauv pob tsuas. Ces thaum no cov laus mam li paub tias qhov Koob pawv mus ntawd ces ntshe yog Kuam muab Koob ntxias mus tua pov tseg puag tim hav zoov es Kuam thiaj li mus yuav choo los mus ua Kuam poj niam. Tab sis ntshe Koob tsis txaus siab thiab Koob chim thiaj li ua dab ua tsov rov qab los mus com choo ces choo cia li mus ciaj ciaj li ntawd nrog Koob mus li lawm. Thiab qhov uas lawv pom tib tug tsov ua ntej thaum yuav muaj cov teeb meem no los mus nyob tom Koob tus kwv lub nyuag tsev qab vaj tsib taug tod ces ntshe twb yog tus Koob los mus ua tsov los mus thaij los mus saib tsis pub neeg phem los mus ua phem li cas rau Koob tus kwv. Thiab tom qab no coj tau choo mus ces thiaj mus ua ib niam txiv tsov thiaj los mus zov Koob tus kwv yau tod. Es neeg zej zos tej hluas lawv tuaj mus tham hluas nkauj lawv thiaj li tuaj mus ntsib ntsib pom pom tas li. Ho hais txog Kuam ces cia li ua tib tug neeg vwm vwm ua tab ua tau, yeej tsis muaj meej pem li cas li lawm. Ces zaj no los kuv kuj muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Es ib tsoom noog sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej yuav tau txais txoj kev lom zem los ntawm txoj kev noog dab neeg li no tsis ntau los tsawg lawm. Es npaj siab txuas ntxiv tom ntej no kuv tseem yuav npaj mus nrhiav tej zaj kom lom zem tshaj zaj ntawm no tuaj tham rau peb tau noog ntxiv. Es yog tias nej leej twg noog tag ho nyiam no los thov pab nias like, share thiab subscribe rau kuv tshooj channel ntawm no, pab ua dej siab txhawb nqa kuv, kuv thiaj li yuav npaj mus nrhiav tej zaj kom ntau ntau los lom zem tshaj no tuaj tham rau peb noog ntxiv.